Hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji bi apni khan logote moi ekta video ani bole para ase. Etu tu ki ase koile, aji tu hoile mon dukh la kotha bi ekta ase. Etu brother Paul koi kena Zeliang manu ase. Kiphire te ahi kena tai la maiki tu hoile ephale ami khan Kiphire area manu thaki je, Sangtam manu loi kena ase. Tu ena kuri kena tai khan la desh phale na jai kena, ephale bohi kena hajira kuri khai thaka laga ekta tai bimar hoi kena, ami khan Kiphire District Hospital para na pari kena dusra jaga te jabole refer kuri na ase district para, hospital district para. Tu eneka sai thakishe koile ami khan tai khan la family background tu saishe koile bishi dukh manu thaki ase koi ase. Tu tai la kukai aro tai la bhai tai juni ase. Tu kukai para bi tai ke madad kuribo na para ekta. Kukai para tai logote treatment te loi bera bole na para la ekta situation te eman mon dukh para bohi thaka la etu dikhi kena, etu huni kena bishi mon dukh ase. Moi la viewers khan, morom para ami khan thaka para manu ke madad dia tu thaka para madad dia nohole, nathakile bi apni nishina moi nishina ekjon bimar tu bhal banai di kena life tu khushi para thaki dibole mon ase. Etu karne morom para apni khan etu brother Paul Zeliang manu ase, tai la maiki tu Sangtam manu, morom para apni khan 1 toka 2 toka hoile bi tai la life bachai di kena ami khan eki prithibi te khushi para thakibo. Morom para apni khan para bi etu brother ke madad kurishe koile bishi bhal hobo koina moi la viewers khan logot etu request kuri ase. Kunba tu hoile dibole na thakile eku nohoi, hat te na thakile eku nohoi, etu apni khan logote jobordosti nohoi, hoile bi kunba tu hoile dibole na thakile bi comments tu bia bia likhe. Etu para comments bia likhibo badle tu apni prarthana kuri dibi tai nimite, tai kot te jaile bi bimar bhal kuri dibole dibi koina prarthana te madad dibi de moi la viewers khan. Aro nahoile pa apni para tai la etu la video tu hoile share kuri dibi to. Apni para share kura laga kunba la hat te jai kena lagya time te etu kunba thun manu para sai kena dikhi kena, etu bemar tu hoile moi para bhal banai dibo koina kunba tu ki jani kobo na pare, lakh bi madad dibo paribo, 10, 20,000 bi madad dibo paribo. Kile apni para video share kura para enika madad dia bi kiman bhal kotha ase. Aro etu poisa dia para tu hoile apni prarthana kuri dibi aro video share kuri dibi to. Ena hoise koile apni bi ekta bhal kam kura manu ekta hobo. Tu morom para apni khan jai kena support kuri dibi na koi kena moi la viewers khan logot request kuri janai di ase. Tu tai khan logot ami para interview lobole para nai, ghor olop dur te ase. Hoile bi etu brother Sethong Naga koi kena, Sethong Naga koina ekta YouTuber thakishe, tai para he upload kuri dibo koina etu la video tu tai para interview loishe. Hoile bi tai laga channel te halibole napare kena kiba ekta problem, net problem na ki ase etu enia thakishe koi ase. Etu karne morom para apni la channel te apni lagai dibole kinika ase koi kena moi ke request kura karne moi etu la video tu ani di ase. Etu brother Sethong para kinika interview loi kena ase tai khan logote, etu ami khan etu la video sai sabo aro enia kurina apni la para para he madad kuri dibi de koina moi la viewers khan logot etu request kuri janai di ase. Etu aibi ami khan tai khan kinika interview loise etu aro tai khan la halat ki ase etu sai lobo. Abi moikhan ke dekhai dibo. To viewers khan, etu la charity video tu date 17 Friday tak rakhi dibo de. So guys, apni khan ke moi tai la halat dekhai dishe. To moi ek bar tai khan la family ke bi hudi sabo, ki la bimar ase, nohole tu kina hoi kena tai khan jokhom kurishe, etu hudi sabo. To apni koi sabi, etu kina hoi kena tai jokhom kurishe, apni koi sabi. To moi la family members khan ke bi koi dibi. Thank you, bishi khushi paise. Sethong Naga, apni aha karne Isor logote dangor dhanyabad ase. Yate bhai tu hajira kura manu ekta life ase. Ama khan sob thok kuri kena thaka ekta life howa karne, hajira kuribo karne tai Monglen Pucheri area phale, yate para Kiphire district para 100 kilometer upor ase, tai khan hajira kura jaga. Tate ja time te kismat bia, etu gari te Tata Mobile te bohi kena ja humai te, etu jerking bishi howa karne tai etu napi niche te tai bishi bia para jokhom hoise. Ena kuri kena, kam bi nakuri kena, upai nathaki kena, tate aro gari khan nai, eku nai. Hoile bi Isor morom para aro kismat bhal hoi kena, tate dropping kuri kena ja manu khan para, eneka bimar kurina homa, kineka koi ase, yate gari nai ho, koi kena taikhan request kura homai te. Etu manu khan para bi khushi para, to ama khan upas jai ase koina, sathi bhai khan la gari para, van para upas ahi kena pohonchai dise, kon pohonchai dise, tai nam bi ami najane, kintu Isor jani ase, tai logote dangor dhanyabad di ase. Ama khan tu yate, bhai kokai, ami tijoni ase, moto kura manu kon bi nai, maiki phale hoile bi baba ama bi nai, aro ami phale hoile bi kon bi baba ama bi nai. Apni khan para ama khan la life tu janibo, kunba bishi manu para family members khan para janibo, konle kunba para tu najanibo. Aro yate ama khan eneka jokhom kuri kena ahi kena Kiphire hospital te loi jaise, kintu yate Kiphire hospital para tu naparibo. Etu karne apni khan dukh hoile bi parile niche te loi jabi koi kena koa para ama khan sob hajira kura manu hoa karne taka poisa karne problem ulai jaise. Aro ama khan iphale iphale kuri kena taka poisa bisari sai ase, kintu etia tak ama khan hat te olop solop ta ase, kintu jabole karne toh aro bi doctor koa toh olop bishi nathorile, etu toh ekdam tai jokhom te bia para lagi kena ase. Etu karne apni khan parile koshish kuri kena bia nohoa toh olop jaldi loi jabi koa para ama khan etu ahi ase. Ama khan eneka mon dukh kuri kena thaka kena aha ja kura homai te, Sethong Naga etu para, are apni khan eneka dukh hoi kena iman pua kile ama khan ke khobor dia nai koise. Hoile bi ama khan, aya, ama khan toh kobo na ki koina bhabna korile bi sorom ekta hoa karne kobole mon dukh kuri kena pua homai te, etu ama khan, etu karne ama khan thaki ase toh, etu karne ama khan ekjon ekjon khan moto kuribo karne, dukh bimar kuri kena thakibo, thakia khan, napara khan karne, ama khan family members khan logote prarthana hoile bi support kuri dibo koi kena ama khan ase toh, kile apni khan eneka sorom kuri kena bimar manu eneka dukh kuri kena thaki di ase koa para. Aya, toh apuni aha toh Isor aha nishina ase, khushi paise de koi kena tai logote bi ama khan dibole eku nai, dangor Isor para ashish hobole dibi, tai la ministry sob te Isor para ashish hobole dibi. Aro bhai etu apni khan la family members khan sob logot request ase, apni khan la prarthana dangor ama khan modot lagi ase. Etu prarthana para hi ama khan bhal kuribo koi kena apni khan la prarthana dangor ama khan ke request kuri ase, lagi ase. Etu para apni khan para prarthana para hoile bi modot kuri dibi, nohole tai bhai laga halat sai kena, tai la life sai kena kunba para charity kuribole mon hoile bi, 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi dile toh, dukh manu uthibole napara, birabo napara, kote bi naja manu logote apni khan modot kurile toh, dangor Isor para apni khan ke bless hobo koi kena, etu ami kobole bi apni khan ke sorom ase, hoile bi kineka bi nokor para upai nathaka ekta apni khan logote request kuri ase de koi kena, sob ke dhanyabad kuri ase. Thank you. So viewers khan, hope kuri ase apni khan 1 toka 2 toka hoile bi modot kuribo na. Tai la bacha toh hoile mota tinta ase, aro maiki panchta ase, milai kena atta ase. Acha, tu viewers khan, ami khan tai la halat tu sai loise. Tai la halat tu sai loise, kinika hoise, aro yate para naparibo koa ase, etu dusra jaga jabole tu poisa tu bishi lagi ase. Morom para apni khan 1 toka 2 toka hoile bi modot dibi, aro video share kuribo napahoribi de koina moi etu bi koi di ase. Kunba notun sai thakise koile, please morom para subscribe, like, share bi kuri dibi de koina. Aji la video tu yate para khotom hoi jabo. Next video te log kuribo. Kiman jon para support kurise, sob manu ke khushi pai ase de. Bye.